chu lena jonna hom tho bangin. Lama jon mite hom tho nu hi. Mi phung chang ding nahi ta jeh in, masang na hinkho dalhan lungthah keng in. Gol ngei heng nei ding nahi ta, singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Pathen in na phung channa hamjang bou in. Mi phung na channa pat nopna dan a, na tohna chunga thohhat jing in. Pakai hatna songin phatin in, taona toh thon lang malam son jing jing in. Gol ngei heng nei ding nahi ta, singsun mite ngai lheh jeng jongle chun, lunglam ngaina hinkho mang hi. Kipatna lang amano itiuvin. Program hi khatvei hin simlhang kate. Kasimlhah chai chai le kipatna la ina sah ding u. Tijou phat ding le program a ilut pai pai diu hung hintin. Nungah Phaneichong Elias Chongneo Mate, Houdan Thenga, kengneina dinga lhatna kin got, aphat hi 11 akiti in. Minute ijat ham khat bou, li bou akivah in. Akibang ti ding hitan, nikho 21st January 2023 Saturday, amun NS Khojamphai Christian Church KCC. Kin thempu, Pastor Lalcha, Tutephai Gambi. Program conductor chule Pa Seikholar, Houbung Secretary. Kei kahitan, phat patna la, houbung la, number 4, Vo Pathen Chungnungpen, hiche hung bol hon. Kodoh san, ana koi uvin lang, phat pat taona, Pa Solal, Houbung Chairman, lemna thusei, Upa K Haokip, special number, Nusi, Anuneo, houlimna phat akhatna hin, Pa Jamkholal Mate, Apaneo, anina, Pute, athumna, Nulamte. Special number, Nu Kimneilam hung intin, kin thempu Minister pa hung intin, special number, Nu Hesi Touthang, houlimna, Nungah Chongneo Mate, thilpeh penom ho, houbung akiti in. Hiche ahi, houbung mina present bolnom, gift bolnom ho jouse dinga phat ni hung kihong ding ahi. Mimal vang hilou ding ahi, houbung mina ti hin. Jou teng le chun Labung, Tuibong, KCK ho hung hintin, kipa thuseina, insung bepa, kilhadohna la hung hintin, chujou le phat khumkhana le ankong solkhomna dinga taona hi Pastor Lalcha in eineipeh ding u. Tuni hin chu eiho ikimanchahna ding u ahin, tuhin mipi ading thei chan ana ding u hitin, Pakai minin la chu kipat, phat patna la chu houbung la number 4 chu ana sapan tai uve. Hingjing Pathen le ima jouse bolthei. Lungdong suhgenthei te, michonse te jong. Chakate genthei te. Pakai le Pathen, mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite nasimmo athum nau pi jeh. Nachate kah le hamna ngai jingin. Thudih a thilpha bol. Nanungsun ngailu. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing hon in. Tua huhhinga um theina diuva. Ipi kati diu ham. Tiu hen lang, amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Leichunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna, Hosanna. Samin nan samin. Tuhin phat patna thona nei ning, Pa Sulal Houbung Chairman. Hello, hello. Lunggil in len kithopi, keima ong ong kati. Tao ke. Kahinnau le kadamnau, kikelpeh neilou, hinglhing ka Pathen. Kahung konnau le kakilena kit diu Pathen, nangma Pakai Pathen a kanei khah jiuvin, nachate ho kakipah uvin kahi. Ka Pathen, Nangman ka kou ka pao ka dam da in. Khanga pana nu le pa. Kichenga, Laibung ka chanu chapa tamtah. Tung dinga, Pathen in ana buhsa ahi bangin. Tunin jong keiho, hiche Khoyampai khomun a hin. Ka chanu ngaitah, ka chanu deitah hi tuni hin. Lamkai pipu chan le, ahilou le, anu apa, insung mi houbung mi, ka kihoutoh nau. Athua kana kihoutoh nau tuni hin mit a mu thei a. Nangma phatna jal a lolhing tah, phat pha hun pha neipeh diuvin, thangvahna nangma ka tipeh u kahi. Ka Pathen, ka phat te ho hi. Ka pet la pet ka chai tokah uvin, na vahchoi la sa ding ho hihen lang, na hinna thusei ding ho hihen lang, ahilou le na kin a hung kimangcha ho jouse hihen lang. Chujongle chu nangma houin theng sunga hung kikhom mipi te ho jouse ka bonchauvin nangman phatthei neiboh cheh uvin lang, ka phat te ho jong phatthei neiboh cheh uvin tia changa hi ei Houhingpu Jesu min a kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, tuhin demna thusei ding Upa Kihokip aphat kahin pe e. Kipa ume, tuni nungah chongneo kin gun, tumai utin. Hiche program a hi, limna thu teu sei thei a um jiuvin masapen pen Pathen chu thangvah in umhen lang. Chuteng le aphat le nikho ana kigel jing lai toh kilhon chun, tunia hi Pathen jal a, aphat le nikho chuteng le amun mul ho, Pathen in eilhut uva tunia hi, mi ijat ikikhop thei jiuvin jong, amasapen pen Pakai min kipa thu kahin phong e. Hiche ban jong chun tamtah sei ding kanei le, hiche chu sei leng, limna thusei toh hung kilou behseh pon tin, hijongle adeh dia tuni chongneo ji neina ding, ahilou le kin neina ding. Tunia hi vangthumpi nin lhadohna kin buna, sah le lhang chuteng le minu mipa hiche khosung houbung mi hihen lang, ahilou ahile gam mi pastor pu hihen lang, ahilou ahile, kahet khel lou ahile, gamkai secretary pu jong ahung pangin chuteng le, nu le pa te ho ahin chuteng le, tunia hiche moupui dinga hung kalson ho hijongle, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kajanau kalemnau chibai kahin bol uve. Hiche toh kilhon chun tuni program kin gon lolhin theina dingin, iumna cheuva jong pandau hite, ti chu ikitemnau ahin, sei ding tamtah um lang hijongle adeh dia chu tunia Pakai mina ikilim thei uva, chuteng le Pakai mina tunia hi ikipa khom uva, chuteng le lhadohna kin program tohgon inei khom u jal a hi, nangho jouse chunga hi Pakai mina kipa thu kahin seina le, ihung kikhop khom nau, ikilim nau, chomcha kahin seina hichan chu hintin, mi a sei khel sei val ma le Pakai min kingaidam utin, kasei nom, kalim nom hichan chu tante, kipah e. Kipa umin. Tuhin special number nu, Nusi kitin, chongneo a dinga anu neo ahin. Ama hung kigot jing laiyin, houlimna phat hi Pa Jamkholalal Mate. Lasa ding nu kichai chai le, ama in aphat hung kilo le pham tin tuhin special number Nusi anu neo kahin kou ve. Amasapen penin sunpha eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in, jin le veija, kachanu ngailutna hung kalson ho jouse, nabonchauvin salam kahin bol uvin ahi. Pathen min loupina dingin, Lhingjou Jam in asah. Ol ol in chetan boinu ti hin sang kate. Pakai malsomna toh hung hovin. O ka nao Boipu, ka chanu hi tange. Alungthim u suna thei jin, hingbol ding thil lungset in, singsung le Pakai lungheina in. Ol ol in che tan Boipu. Kimnei dingin sol tange. Hamjang, hamjang su ka le ti. Pakai malsomna toh hung hovin. Pakai nacha hi akimneina a hin panpi jing in. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, singsung le Pakai lungheina in. Ol ol in che tan Boipu. Kimnei dingin sol tange. Hamjang, hamjang su na le ti. Malsomna toh hung hovin. Lopina, avahchoi la isah nau tunia, ka chanu a dingin Pathen aphabeh in phatthei boh u tahen. Kipa ume, la ngeitah in sahpeh u. Jouse chunga kipa thu kasei in. Tuhin houlimna phat hi group thum ti tai na, mi thum um ding ahin. Amasapen dingin Pa Jamkholal Mate apaneo, ama in phat hin kilo masa le phat kin jou jou le pute phat. Conduct pan, in hetthempi diuvin kahin sei masa in, insung thuseina a chun Pa Jamkholal atin apaneo. Hichun ama sanga chu kei joh hin sei masan ahin tia, in ngamse a chu kei kahung ding masa hin tin, ajole apaneo in jong ahin sei kit ding ahi tin. Hichu mipi ho le vaihom pan nei hetthempi diuva kahin sei masa ahin tin. Tuni chanu Chongneo kimneina dinga tuni alhah le kin gon te ho hi insungin phat masa lampi a pat a, phat khat masanga pat a nei kingaito, lha ni masanga pat a nei kingaito. Hiche kin hi tuni Pathen in phatthei eiboh uva, kilom sel a, nikho pha, phat pha eipeh uva, tuni chanu Chongneo kimneina ding kin gon te ho mang thei a i um jeh uvin, amasan hitobang phat pha eipeh uva, Pa Pathen kahin thangvah nahi. Chule anina, tuni in, hiche chanu Chongneo lhadohna kin a, ana kiminphah ho jouse, amasapen in tuni minister pu, pastor pa ahin, chule, jet le vei a kona hung kalsong ho lamkai te ho, ahilouleh ngailut umtah pa te ho, nu te ho, chule heng le kom, tu le cha ho jouse. Tuni hiche kin a, hiche kin lolhinna dinga, na kin u khoh tahtah um jongle, nahin dalhah uva, neihung lhahpeh jeh uvin, insung thakhel tabang in keima hina in jong, mi upa khat hina in jong, nabonchauva chunga kakipana kahin phong in ahi. Keiho insung hi, insung lhasam te kahiuvin, achu, hichena chunga tuni in Chongneo pa in, hiche khonei haosapu, kei dinga kanao ahin, kanao Jamlun in eina dalhah u hi akhol lheh jengin, tuni hin ama mai kimu hen lang, ama jao hen lang hile, iti uva nun chom ding ham ti ho hi kagel in ahile, nommo kasa lheh jengin, ahijongle, Pathen program ahin, Pathen vaihom le eiho vaihom hi, mihemte vaihom hi kibang lou ahin. Hiche chu Pathen program hi mai intin, hijongle, apate dang kaum uvin, apaneo te ho ahin, apate dang dang ahin, anute, aute, asopi kaum uvin, hia chu tuni Chongneo kin jong hi kajo chan uva, kahin bol uva, alolhin theina dinga hi pan kahin la uva, hichena chunga chu Chongneo jong hi lunglhai tah a, ahiloule, lungmong sel a, kinei thei dinga hi insung hung kigong ahin, hichun Chongneo jong nalungneo lou ding in kahin temin, hichun ipi hijongle, Pathen program ahin, Pathen in tunia jong hi phat hoitah, phat phatah eipeh uva, hiche hi lolhing tah a eimansah uva phatthei eiboh u hi ti toh kaseidoh nomin, hichun tuni hin tuni hin insung mite hon jong, amimal cheh in salam kabol nom uvin hijongle, alhung masa, alhung mukha im jeh uvin, alhung masa ho jong chu kibol in din ahiloule, akibol lou jong im diu katahsan in, hiche insung miten salam kabol ho um a jongle, nei hethem uvin lang, salam kabol soh kei uvin, kalamto soh kei uvin nei lahpeh uvin lang, ajeh chu tua hi abona hop soh kei dinga hi, kipa thu hung jouse chunga kahin sei ahin, hiche chu hintin, chule tuni hin ichan gam khat in mi neijou te kihil a chun, tampi ahiloule, ichan gam khat a chu kibol jou ding ahin, hichun adeh deh in, kachanu hi tunia hi mou la dingte khut a hung kipedoh ding ahitan, mou la dingten jong nei hetpeh diuva kahin seinom chu ahin. Ahung tengle nangho hin mou sina sin louva chanu, insung mi sina nei sin diuvin kahin tem uvin, ajeh chu abolkhel, alhinlelna, atohkhel tampi um jongle, ngaidam nachan hat uva, nana ngaithem uva, lungmong sel a nangho koma aum theina dingin, hilanga in a um bang banga, nangho koma jong lungmong sel a khosa a aum theina dingin, ngailutna lenpen nana chan uva, chanu sina nana sin uva, lungmong sel a nakhosah sah diu hi, insung miten kahin tepna jong nahiuvin, ajeh chu mihem hi koima alhingset um jou pon, adjustment kibol to a mihem ho jouse hi kihing ahi jeh hin, nangho jong adjustment nana bol thempeh uva, atohkhel, athamkhel, alhinlelna ho jouse nahil diu, nana hilhil diu. Hijeh chun nupi lhingtah asohdoh theina dinga hi, nana hil uva, nana phoh uva, chanu sina nana kisin diuvin jong temna kahin nei ahi. Chule, chanu Chongneo in jong kahin kipna nom chu, nalhun teng le naloipa nu le pa ahilouleh natete dol ho chu ipi a nakou ding ham, henu nati ding ham, hepa nati ding ham, heni nati ding ham, hejong nati ding ham. Chu nalhun a pat mai theisel a nakou a, lungtheisel a hinkho naman ding hi kadei in, naloipa sopi ho jouse hi nakou dinga lom a phatah a, phaltah a nakou a, chule naloipa sopi ho jouse chu nasopi a nakisem doh a, nanu napa ti dol, nanu napa a nakisem a, nou nanao ti dol chu nou nanao a nakisem a, chan gei khat a insung mi ho jouse chu nakilungsetsah a, nakingailutsah ding hi Chongneo koma kahin temna ahi. Phatah a hiche chu, ho chu chonphatna kin ho chu najo theina dinga chu Pathen koma taona mang puma pan nalah a, nalhunna te insung hi, insung pilhing tah a nasemdoh ding hi deisah ahin, ajeh chu numei ho hi missionary ahin, insung khat sem tange tia kipan ahin ji nei ding le na. Ding khat chu, hiche ho geldoh louva, aloipa adei man a jinei jong um maithei. Hijongle, a target pen chu, numei ajinei teng le, numei hi missionary ahin, alhunna te insung asemdoh louva le, ache lou chu pilhing lou ahi. Hijeh chun Chongneo in jong het ti chu, tunia hi nahi missionary dinga nakisol ahi. Hijeh chun nalhunna te insung hi Pathen thu a jong nalamkai a, chule eiho i Kuki custom dungjuiya jong chu chonna ho jouse hi nakithem chu a, najil a, najui a, insunga nate nakhang nasopi ho jouse in nahin lungset theina dinga hi pan nalah ding ahi ti hi kasei nom pen in tin Chongneo a dinga seikhel, seival um a le nei ngaidam uvin lang, akisei ho jouse hi aphat ding le ahoi ding deina kisei in nei lahpeh uvin lang, keima phat chu hichan tante. Tua hi kei bana hi apaneo le Lalin jong phat ahin lah ding, kon tua hi hung pan ni het thei ti uvin lang, chan chu tante. Kipa umin, ei ngailu uva, sah le lhanga, nu le pa, u le nao, mun chom cheh a hung kalson a, naboncha chung uva, ka u in seina bana, ken jong kipa thu ven kahin sei kit nahi. Kei hi insunga dinga jong thusei la sah kiti ho hi, kabol thei poi, kabol thei behseh poi. Kalungthim a agel agel pha a chu va hi mopo a puna ho. Mihem hi kibang poi. Hijeh chun thu kasei jongle kagel bang tah a, ahilouleh akeh khat jong seidoh theilou. Tuni in, in jong ka un sei ding kilom jouse chu in seidoh peh in. Tia dinga hi sei ding um le pon mo a. Insunga ka u ahin, chukit le hichea khosat pa ka u, ama tahsa. Mihem hina a, eiman idei banga ibol theilou. Ina thisan khat tah jeh uva chu, khatvei nivei hi mipi lah a hung dingdoh kana hi. Hijeh chun seikhel seival nom in, nei hethem mai uvin lang. Kakipana tah khat chu tampi sei tapong katin. Sei ding sese chu ka u in ahin sei chai tan, ama sei jong chu ahin sei thei tan. Chongneo, tua jinei thei dinga aum vangin, aneo lai thusim ho hi kagel a kahile, Pathen mipui dan hi, hichan gei hin Pathen hin, hichan gei hin Pathen phattheibohna hi mu ding hi lungthim a jong ana umlou ahi. Ama hi apa, anu, 90 lah vel chun, Teijang a um ka u Nempha, ka pi hi va amin, ka pi Kikim. Ama te ho toh hin, Pathen dan thenga ana kicheng ahin, hahsat lai tah hi vang chun, Pathen dan thengin, phatah in ana kicheng in. Hichea chun, phat chomkhat jou hin, Kephailen a pat a hi, incheng mo, neilou ngahlou te kihi jeh u chun, Khaokul langa, ka pa te ho khat in, tua Khaokul te ho khun kho ahin bol din, eihung kou lha uve. Inchen thei ding hi kha le tin, ka u teni hi amani thusah in, noilang Khaokul lang hi kana jon uvin. Kum khat hung che vet nalai, anu hi tahsa damlouna jal in, in thisan uve. Chongneo hi kal khat kal ni ason thei lai tah ahung hi in. Ka u tenin, Pathen dan thenga cha ka u Nem hin ni in adalhah, ani in adalhah ahin, Kimneo ahin, Chongneo ahin. Amani hi Pathen jal mama a, Pathen dan thenga Kimneo chu phat masa lai chun, phat masa deu lai chun, Pathen dan thengin, neina kin chu ana nei in. Abanin Chongneo jong hin, inchen lou chen, ahilou le, chih le thep thil chom ahin, Pathen dan thenga, ji nei thei dingin ahung um kit in ahile, hichea hin ka kipana khat kahin phong in ahi. Ama hi aneo lai in, anu in, ana dalhah nung in hin kal khat kal ni ason thei in. Hichea hi noi neilou lai ahi jeh chun genthei hahsatna lenpi ana kitoh in. Kei hin, guna a khun, nga ka hol jeh in, chini gu toh bong noi jong ajao nai poi. Hichea hi, chini chohna chu, ana kitoh toh peh a, kei hin. Hitia ama jong aneo a pat a, amaho hi ka inlhang uva cheng hi, kei hi a insah uva kichon kahi. Akah ni le, athil kihoupi ho ahin lhoh jeh in, keiho inlang a, a inlang kichon jeh in. Akah ni le asuhche jeh in. Hiche lai hin khu chu igel ahile, tu hin kihi tinte ti, ilungthim a jong ana kingaito khalou ahin, hijongle Pathen mi pui dan chu, tu hin hitabang dinmun a ahin toh in, hichea chun, tuni kho hi ama dingin cha sunga peng vang banga ana kikep tou a, ngailutna, lhingset ana hinna, ana kilungsetna, ana kingailu ahin, tua hi inei ding ahitan, mi phung chang ding ahitan, numei hina a, ahijongle, aman jong, akoi, apa, dam hen lang le thusei lasah hoi abol thei in, kei hi kadin doh ji vang a thusei lasah kabol thei lou ahi. Ipi ti jongle, pa hina kahung din doh na chun, kagel tam ji hen, kei mi lungneo kiti ho chu kahi di dan ahi. Kahung din doh le mang jal jal ji hen in, kipana jal a, kahin seidoh chu hichan chu jeng in tin, kakipah e. Tuhin, pute phat kahin ti pai pai e. Tuni hi pute phat ahin, apu hi ahile, gampi asem ti kati chun ahung thei tapon, Teijang a apu Janghun kati le chi Saint Mary a khun, tulai tah hi khop abol uvin. Nahung teitei ding ahi kati ahile, ama jong chun agel khoh mama in tuni cultural dance katho diu ahi atin. Aphat chu anat lou in keima in amaho phat chu pute phat chu hin lo tang kating. Iboina kisei le iboina ngen hiding ahin. Kisei jong le kan lou, kisei hih jong le kan lou ahi tah jeh hin. Tunin hitabanga Chongneo in nu thu pa thu ngaina anei toh kilhon a, Pathen ajana le agimna toh kilhon a tuni nikho a mipi hijat ana khom a, pute phat na jong keima tah jong kahung dingdoh thei jeh in, Chongneo chunga kipa thu kasei jin, ama jal in Pathen kathangvah in kahi e. Ajoh in, apa neo in ahin sei tan, amani hinkho hi apate jouse in jong angailu in, anute jouse in jong angailu in ahile, apute hi langkhat na isei le lungmon aum a um ahin. Kimneo ahin, Chongneo ahin, amani hi Pathen agin jeh hin, Pathen lungdei hin, hiti hin dan theng in ache soh kei hon in ahile, hiche jong hi amani chunga kakipana pentah ahin. Anu hi aneo lai a adalhah ahitan, ajon apa neo in ana sei na ahi. Ahivangin, apate hon ngailu tah in ahin sim uvin, lekha ahin simsah uvin tin, aboipi lou jong aumpon, ta anu teni ahin, api ahin, amani hi aboipi lou aumpon, angailu soh kei uvin ahile, apate jouse ahin, anute jouse ahin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi e. Tunia hi kinei hen lang hile, thilpeh tamtah, thil lentah tah bolpeh thei mong mong ahin. Inchen hahsat jeh hin, imacha hi akihi thei jeh hin, ilungin tamtah agel in, alen len agel in, ahivang ipohdoh le neo pakhat ahi jeh hin, chuchu insung hahsat jeh ahin. Tunia Chongneo jong, keima in thilpeh imacha nei hih jong leng napute in, kavailhahna nom chu, eiho hi Christian ihiuvin, Christian insung nomso ding chu idoipi pen u ahi ding ahin, numei chingin inchen akisem tah in, numei ngol in inchen asukeh e ti hi. Tunia napi in kavailhahna nom ahin, tu apu chung jong chu hung maithei ahin, ahung jongle ama in achom in aphat kilah tan tin, apute hung hen lang le akhenkho thu avui tamtah asei le ngainom um ding ahin, kei jong hi alhung thah kahi jeh in ima kahe in, hijongle ihet kham kham u, ikipana jal uva chu, kakipana jal a chu kahung dingdoh mai mai ahin. Thilpeh neo khat kahin choi in, chuchu keima phat ahi jeh in, chuchu hin kipehdoh tang kate o. Keima phat chan chu tan ti sei kilom le kingaidam u te. Nalam te phat. Phat kipa tah hi din. Ichanu, inaonu in hitabang phat pha laitah Pathen a kona in, Pathen in ama kingaina dinga eiho insung nu lam phabep pha jong kakihou in, keima chang chin la imacha thilpeh kadoh thei in, imacha neo neo cha jongle ngailutna jal in kahin bol uvin, hiche chu nate hon choi in tin, hiche chu kihon, ngailutna jal a kabol u hite. Kipa umin. Leiset chunga hin mihing in Pathen min ipetna na itoh le ilolhinna atamjo ahi jeh in, Pathen min pet louva itoh ho hi khatcha lolhing akhom jo jeh in, hijeh chun tuni in jong, isopinu u Chongneo, Pathen vangbohna jal a damsel a hinkho amatna tuni a dan a jinei thei dinga aumna ho chunga, keiho anu lam chanpi hi mun chom chom a um kahi jeh uvin, keima a kahin kipeh diu hin tin, i umna chom chom ahi jeh in tua amasa ho chun group khat ahi tauvin ahile, tua hi Tuinom side, Hill Town lam, Tuikhong lam ho, Jaon Veng lam ho, chu ho chu kigom khom a, khoi hih jongle, Chongneo ka ngailut nau le, Pathen min pena, Pathen min a kalson ding ka kipapina jal uva hi, hoi hih jongle, thilpeh neo khat kan pe nom uvin, ajole, Chongneo jong, Pathen min kana kalsong ding nahi jeh in, nalhunna, najipa, natehpi, natehpu in, avom e ati le nangin jong avom e tin lang, akang e ati a le nangin jong akang e ti le chun hiche chu ikitohna pen u hung hinte, insung damna hung hi pen hintin, hijeh chun tuin, Chongneo jong hung dingdoh intin, anu lamcheng khompi ho toh lim jong hung kikap ding e. Phaicham a in nga ka um e. Ni ni puma in gup kahi ti kan chok ti le ngai ni sa la. Chan tu tam te. Ajeh a pute phatna chu an lap lou le kilom e. Pupa, Pu Jamang phat an thum kit cha chu ama phat kan pe pai pai e. Mel thah tamtah kamu jeh le, kang vai le jeh in, koima kachibai man pon abonchauvin. Tuni gollha naona jouse chibai kapeuve. Kakipa jeh in kipa thu cheng khat cheng ni seilou ding kanom pon. Jan phat in kithum ahin. Phat hot mon, phat eipeh jeh in achunga kipa thu kasei masai. Akisa, Lamkholun, genthei tah Pathen vang a kathei bou jin, kinchat pha lou hilai ahin, mun le mol nei thei uvin, hitabanga kho nasat pa chu Pathen athangvah in amen. Jouvin, naoten, uten ahin sei tan. Asei nom tahtah jong ahin seidoh uvin, kipa thu um tahtah ahin seidoh uvin. Ken seibe ding tamtah chu kanei pon hijongle, pachat thu cheng khat cheng ni kasei nom e. Pachat thu kasei masangin, Pathen kaihoina, Pathen kaikhom jal a kijong to thei. Jing nikho kisui ding teni, kichen ding teni jal hin, Pu Mate insung le Pu Kipgen insung kijong to, kingailu to, kumkhoa kihet jingna hung hihen. Amani kichenna hi. Amani hi kidei a kingai kichen ding ahin. Amani kichenna value chu aphung achang gol jouse kingailut uva ahile, hiche chu amani kichenpi hinna hiding ahi. Atahbeh in, Kangpokpi lhang lang ahin, keiho Mate ho khu, amate mong mong ja khalou jong dimset ahi. Tuilang area kavale laiyin, naphung min ipi ham atin, Mate kati le, kati, Mate chu phung min ham ati. Kilunghang chu le lei thei lou ve. Kei jong chu vahdoh lou nahi jeh uva nahet lou ve. Kiletsah tah le kasei. Hiche hin, kagel a hile, Chongneo jong, anu lam ding jong kalhasam intin, aloipa jong, anupate jong kalhasam intin, ahinla, kasei nom khat chu, kalom jeh u katam jeh thu hilouvin, keiho phung hi, mi lhasam le, ahilouva le, ti seidam, mi nil hat lou te nunnem chi khat chu kahi. Ateng le phung le chang ha pol behseh lou, eimi akiti ahile o, ipi ham ti ho hi kalai lah dehset uvin. Amo na ti tamtah vang imu uvin sung mi. Hijongle ipi ham akitin, eimi a kikile jeng ahi. No, Kangpokpi lhang lang khu kahet chin jeh ahi, kahet chin set in. Kahat thimna hi, phung thu khu naha sei. Pasal ho sei lou, numei ho sei jeng ahi. Lunghang i um dan, um dan khat chu. Phung thusei thanop dan dan u chu. Hiche hin phung le chang thua kidat khenna um behseh ahile, kachanu jong lhaleng vaikhan tin, ajipa jong lhaleng vaikhan tin, chuti lou ding. Eimi Christian khat hina dol a chu kingailu tah le, lengkhom chengkhom ding jong kanti mun ahi. Ateng le, hilang hin kho kisa behseh pon. Pao mix atam. Sadars lang ho hi, hilang ho pao jong hi, najah kha behseh lou, nanui hung na kit ve ta. Nuijat tamtah nanei mai thei u ahi. Hilang vang hin ahile, ipi ham, chuti ham, ti ho kahet soh kei. Ahilou vang hin, theisoh a, theitou a kiti ho kahet soh kei u. Themkhat, themni ti ho kahet soh kei. Kimang khom soh kei ahi. Ajeh chu, ikhopi u Lamka khopi hi pao tin pao tan kichohhalna ahi jeh in, akai ngan jong, akai gam pa jong, akai su kai tou pa jong, akibang chet akisang tin kang, khulang vang khuti behseh jui lou ahi. Gam aneo in, solid a chen nai jeh a chu, pao dang tamtah ho hi hetthem thei um jin ahi. Hitobang jong chun amonu hin ja mai thei ahi. Ahivangin agam pao, agam pao um ahi. Chikah lah jong chu, nakihethem toutou ti ahi. Tunin, kakipah mong mong khat chu, kapachat nom tah khat chu, numei hon hahet dehset uvin tin, kasung pen, kasung pen lou ti hi, numei lhangpin akhol in ahi. Lungsetna len hon vang chu khol khel pon ahi. Tuni hiche kin hi, inneipa haosapa um talou chu, hiti tah a boldoh ding hi thil bai hilou ahi. Ahin Pathen lekhabun asei bangin, Sam 130na thumin, Vensopi cha hi pum khat a chen khom teng le tiphat a pha hita. Hilai dinmun a chu ahung din kha jeh uva, anaopa Jamkholal in adamseh a kaihoi a, hiche kin hi atoh toh jeh hin, Khankhonei sopi Jamkholal kapachat nom mama e. Ama jong khobol ahin, Pathen phattheiboh in, khodang anei, boina tamtah anei, ahivangin hiche ka unu nachanga alel ding ahi ti ahet jeh chun, nasatah in pan alan ahi. Injouvin la loipa a haopun hung seitan, keng le kang a hin pan lah soh kei u hinte. Hijeh hin pachat lou thei lou tah kahung ding ahi. Teng le, jani lhan jong kakipah tah khat chu, loi upa khat chun, masang lai in Christian Revival Church Society tin kana lhakhom ve tin, ama chu kahe tapon, kagel le, Chongneo jong hi, hitobang lah a lhat ding chu kakipapin kathanom ahi. Pathen lekhabun asei, thutanna lah sangpen a kalah tah chu Bible a, Christa lhagao neilou Christa ahipoi, Rom bung 8 chang 9 a. A Christian kihi soh kei jongle, alhagao neilou ati khen ahi. Hiche lhagao thu hin puidoh a, hin podoh a, hin chepi a, ngol hoitah a hin chepi ho chu, Bishop ho le, ahilou le, Wales gam a kona Mizoram hung lhung a, igam hung lut na, hiche chu revival, revival ati atiu le, mi tampin het khen, het thei lou phat na chu, Christian Revival Church tah ana um kha ahi. Hiche ho tahsan, hiche ho thanom la, ache ding chu kei kathanom kakipah. Kei tunin Christian Revival Church a kaum pon, Christian Fellowship Church a kaum in, ahivangin, Pathen thu lhung adih tah, Christa lhagao neilou, Christa ahipoi, kachepi jing in ahi. Hichu themcha khat, achin ding lang jong kalung among e, kalhamong e. Phung le chang thua kivetna um pon tin, Pathen thua bou, Christa tahsan lah ahi jeh chun, ti khat kagel in ahi. Kakipah e, chan chu hin tin, tunin thilpeh ding kagot le akisuh thei pon. Jingkah panin kin chom chom kanei le, jou chang chun hi Bazar lang program khat a, mopohna kanei na khat a meeting khoh tah aum in. Hijong chu mangchai thei lou a kahung kithum a kahung doh ahi. Kei hin, thil dang dang peh kanom poi. Pathen lekhabu theng khat ken peh ding kagot ahi. Chuchu kabol chai man pon, ache masang in jou teng pe nang kati. Hiche chu atunu, Chongneo, nei le gou tamtah poh sanga chu, hingjing Pathen thu akipoh a, alhunna insung ho toh, Hiche pa adam uva, akhosung a houbung sung adam khom a hin khom kadeisah ahi. Hichan tante, sei ding lam kasei doh kha lou, kasei khel lam kha jong le, Pathen min kingaidam ute. Pathen in bonchan vang eiboh tauhen. Kipa umin, Twin Special number Nu Kimneilam ahin. Ama kichai chai le Pastor pa jong aphat mu na dingin ana kihingsa ding ahin tin, tuhin lasa ding Nu Lalam kahin kou ve. Ken jong gol nei, gel nei ding nahi tam ti hin sangin. Ngailutna neitah a hung kalsong. Ikel nei dinga kilha ding nu. Gelkhohna jal, insung mi, khosung mi, houin mi ho gelkhohna jal a, ngailutna nei puma hung kalsong a, haosa upa, chule nungah gollhang, houbung lamkai, chule houbung khat chule changpa sal ho. Nabonchauvin kangailutnau le kajalnau, kalemnau, salam kahin pe kit uve. Ahi pi na hile, phat sot lou ding ahin. Khatvei masang lah jep jong chun Synod, Manipur Synod, J Songtun a kon aumin. Kangpokpi langa, Kangpokpi lang ho kon aseina louva, Kangpokpi ho, Kangpokpi atiu chu na. J Songtun, Kangpokpi langa, Kangpokpi langa, J Songtun a kon Manipur Synod aumin. Pungbu le Tidon a kakipat u ahin, kikhop, kikhen masang jep hiu. Nomtah a kasuh cheh cheh uva phai a jong kakingah uva, nomtah a jun jong kathah pa jiu lamkah tui kah chule. Moirang a jong sot thempi kakingah u, hijongle nomtah a Pungbu le Tidon a kalhun thouthou hiuve. Kasei lona pen khat chu tunia hi pasal lamte kile diu ahi jeh chun kino behseh pou te na, ti chu katepna nom in tin. Masapen a. Ahi pi na hile, Bible semtil bu hi vet a hile, Genesis sung hi. Abraham in Isaac, achapa Isaac ji kipui ding hi akimu. Isaac ji holna dinga hin alhachapa hi agongin Mesopotamia gam langa asol in ahi. Hichu alhachapu hin akiphalam thimin, akisonglou thimin, hijongle Abraham in atilkhouna, asolna chu, vantil in lamkai intin, kachapa ji ding naholdoh sah teitei nante, ati. Hiche ma bang chun ama jong lhachapu jong kipatdoh in Mesopotamia lang Nahor chenna, Nahor chenna gam khopi lang jon in ache e. Hichun Bethuel le Milka chanu Rebekah, nungah dong hoitah le mel hoitah in akisei in, ama chu pasal toh jong kitimat lou lai, nungah thengtah khat hi agamupi tan ahi, ti akimu ahi. Hiche Bible chang a kona imu chu kichen tah imu chu Pathen songa, Pathen dongpuma ji pasal hile, ji numei hile ihol teng le, Pathen dei ji pha, pasal pha, nungah pha ahi kimu teitei ti chu kichen tah in ivetsah uvin. Hiche ma bang chun gollhang Hangminlen, Kheldin, chule insung mite hon jong hitabang ma chun nahin hol, nahin hol uvin ahile, Pathen phatsah jong hintin, hiche laiya tunia ilhahdoh ding u, haosapu chanu, nungah theng le nungah hoitah Chongneo ahin kimu tan, hiche a chun Pathen kithangvah kit ding ahi. Ama mo nungah ngah ahipon, nurse kit nalai ahi, yo, he tina. Nurse jong hi GNM, ANM aumin, ahethem lou ho chun ihet lou diu ahi, maithei tin hijongle GNM hi kit nalai chu. Theology langa BD to MD tabang ti mai ding tin khat, Serampore board khat a ta board tabang a hi GNM hoi jo ti ngai chu na. Hitabang ma chun, hitabang lhahdohna thei ding, chule Pathen mina tilnei thei dinga ama jong Pathen damna ahin pe a. Adeitah gollhang Hangminlen ahin kimu jeh in jong ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Hiche toh kilhon chun tilkhouna chomcha inei diu kanom in. Ipi hile Bible in Proverb in thuchih in ipi asei em? Numei ching in inchen asemphan, numei ngol in inchen asuse, ati chu. Numei ti tia le hin, teh jong hi mou, mou jong hi teh ahi. Teh jong chu nikho khat, phat khat laiya mou ana hi ahi. Hiti jeh chun tehpi hilou le mou kitohmo tahtah um ding leiset thusim a hi het diu ahi. Ahivang uva chu ama numei gelgel ahi. Phat khat laiya teh mou ana hi chu pa teh hung hi. Hitabang ma chun Proverb in asei hi, numei ching in ati hi, abon a hop ti ahi. Numei ching a in chet a sem phat, numei ngol in vang a in chet a suse ti hi vet ahile hin. Tehpi, tehpu ching ho. Pathen he tehpu, tehpi ho umchan khat khat kasei u leu hen. Tehpu ching ho, Pathen he ahilou le tehpi ching ho chun. Kasunga hung pengdoh, hung kijildoh kachapa in. Tuna kamou hi. Hiche koima dang insah inlhang te mou jong hilou, mi chom mou jong hilou ahi jeh chun, kei mou ahi tah jeh chun, kachapa kasunga peng patah in adei a, alungset angailut ahi jeh chun, ken jong kalungset kangailut jing ding ahi ti hi agel pen ahi. Hiche chu khat ahin tin, chule kachapan angailut alungset a adei lhan hile, ken jong kalungset a kadeipeh jeng ding ahi, ti chu. Abana hin, hiche numeinu hi apenpi, asopi, aunau, anu le apa, akhu, ahoubung lum, a in lum an dalha a, kei kom eiti a, ahet khah lou, aneh khah lou, agi khah lou, aum khah lou, akhosat khah lou muna hung khosa ding, hung um ding hitah jeh chun hiche hi. Ken jong kacha bang banga kangailut ding, kami mong mong a kakisem ding ahi ti agel ve ding ahi na, teh ching ho ahi. Abana hin, kei hi tua kakhangthah vangin, kahung teh, kahung lhahsam a, kahung hatmo teng le, ihin sim ding, ihin jem ding, ihin vekol ding, ihin kem ding ahi, ti hi hetna. Eiman aphatcha a, icha kep dan, imou kep dan, icha kep ma kep ma, imou kep dan hi thip ding ti le. Hitia chu kikep thu, kikep them, kijen them, themto ding chu hung ngai lheh ding ahi. Ihepou kati nahilouva, tuna nikho le phat dungjui a chu seilou le, seilou hi jeng ding jeh a chu themkhat a min phat nom chu ahi. Abana hi kep them ding. Tulai numei ho hi akeu nei nau, aji nei nau ho va hin. Hon khat chu avet avet le, atehpu atehpi te phamo sa jong um thei. Hitobang ho chu kihetthemtona, kingaithemtona insung chu insung nom hung hilou jeng ahi. Hiche tua hilai Tuibong a kaum nau in khat te jong khu, atehpi hi pension sum sang hi chu mou ni anei tan, mou ni anei chu achapa tah jopa hi service neilou, private ho ja mai mai. Alo chu iti iti jongle atehpi pension chu, anu pension san chu tamjo hi ti ahi chu. Chua hi apa vang chu nikum Covid kithan lai chun athi tan, atu atehpi u khu. Igache le jingkah a, matah iche jongle ama ani tho masa. Henu nachaten mou te la mai tile, amaho tho nai hih ve, ti. Ipi ti dan a matu chan chan ai tile, jan a sot behseh uva, TV avet sot behseh uva. Ahiloule jan a nao abu avet kalou le, tho jou lou hitau chu o atia. Chuchu hi a-o khop lou, a-o khop lou, kahu khop lou. Na, hichu, kei tah jong katutu hi. Isa ma hile hin, acha amou chu ngailutna, asim them dan chu, kilang a chu na, tehpi nunnem tah khat. Hia chu, hitobang insung ho khu Christian insung nom, hung doh nom ji e ti chu, kamu in kei tah jong kapahcha lheh jeng uvin ahi. Hitobang mai chun, aban hin, injo pu le pa te hon, insung mi le hon ahin sem a vang chun, mou tilou ding, kacha ti ding. Naomi jong chun Ruth chu, Bible a imu banga chun, kacha, kacha ti hi, amou Ruth chu. Hitobang ma a chu, icha a sim jeng ding, kou jeng ding, mou iti teng le, mou ho hi tulai a jing tho ding, chule kong le bel hem ding, not thiang ding, van sot ding, thing po ding, tui khai ding, an hom ding ho jouse a hi mou ho kit dan a kikoi chu na. Hichu chu hilou ding ahi. Masang khang chu masang khang hita jongle tu khang hi kingah phat ahitai kati nom chu. Natoh jouse hi mou ho nabol ding ahi kiti hoilai a kisun a tina. Jong hi kidoh thei, ngah phat a kakoi kagel chu kei. Hia chu natoh jouse hi ibol a toh thei ti le chu insung cha hen lang, Ijakai hijongle, hitabang ma a chu icha pho a pho a, imou vet a vet lou ding, icha vet a vet ding, icha pho a pho ding. Insung, mou in jong inu ipa toh kiphun kinah banga khu frank frank tah a hinkho man le, chamdel a hinkho man le, icha chu ipi boi ding ham ti. Hitia jeh chun pasal khat toh hi leng kul thim, kul thim hi, aum in ita tu chan chan, kum hiti chan hitan jini nailou ham atiu le, kanu te lang thi phat le kijini tan kati, ti. Anu chu mou ji puilut dinga hi angap lou dan chu ave. Ti khat jong um da lou hi na. Mou ho chu pura got bol jing, eng bol jing ti jong ki um tin tin. Tua inu vang chu chutin te kati na hi pon na. Ama hi kavet le, atahsan hon len in, pha hon in tin, lungpi keng hon in te ti chu katahsan mama. Kati ne hi. Abana hi achaina hin. Icha imou, icha chu, isei u le imou, icha imou ti kikhen theilou thu a, eihon ilungput uva hin. Moupa hi pai u te. Icha gel in gel u te, ti chu kasei nom in. Hiche icha imou chu, adammo, anat asat teng le hethem u te. Ajeh chu, kei kahung dammo teng le, kanat kasat teng le, ihin jen ding chu la, kachanu te ho jong mi mou mi ahi gam ta, mi insung jini gam ta. Tua kachenpi kachanu kamou hin, ivetkol ijen lou le, ti khat hi, ihe na. Kathi ni jong le kakong pang a kakoma hung kap ding, kalung koma hung tou a hin kapi ding, in sasah ding chama hi, ti sumil louva. Anat asat teng jong le, hoitah sasah jen ding, vetkol ding hi, ti chu kaseidoh nom kit ahi, chai ding. Ipi na hile, Ruth Bible hin khat simdoh hitin, isim jing sao jong le. Ahinla, Ruth in, nang dalha din neisol hih beh in, neilhonpi in, nache che nachen ding, nachen chen a kachen ding ahi. Namite kamite hia, na Pathen ka Pathen hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina a kivui ding kahi bouve. Thina neikhenpi louva, kakikhenpi khah le, Pathen lunghan nasapen in eilhun khum jeng hen ati. Pathen thu simnau, Pathen in phatthei boh piu hen lang. Tun mounun jong ilhadoh diu nu, tunu chanun jong gel ding khat chu Ruth hinkho hi ahi. Ama hin, atehpi hi, aloinu chun, amou chanpi khat nu chun adalha tai ti kichen tah in imu. Jaman lou hi, nakile hon ding tam ati le. Tua Ruth hin, ipi kakile nang dalha a, kile ding neisol hih in, nang thi thina kathi a, nakivui vuina a kakivui ding, nache chena kache ding ahi, ti nei. Hitia jeh chun Chongneo in jong, natehpi, natehte, hoitah a, nasasah a, najen a, nangailut le. Hiche a chu nang aphatthei nachan ding ahi, ti hi kichen. Hichun Ruth in jong, atehpi in sasah a hichan gei a phatthei gei a dinpi jeh chun, jipha kimu kit thotho in, ama jong hin. Jipha kimu in Boaz toh hin, cha anei hon in, Obed ahing hon in, vangpha ding nahi ti chu seiuva, ihetsau hin, hijongle. Proverb in, gunchuna le kitahna lhaso dan, kivui on ki-on. Nalunggil a lekha kijih bangin jihlut in, chuti bol le chun Pathen le mihem nalunglhaisah ding ahi, ati ma banga chu. Kitahna naneina ho, gunchuna naneina ho, chu jouse chu aban jom ahi, namalhunna nahinkho ahi, nasuhjom peh ahile. Hinjong a Ruth isei ma banga chu, nasunga kona jong, mi minthang tah, mi loupi tah khat, gam le nam a dinga jong hetthei tah khat jong hung pengdoh bou ahi ti hi. Nasuhmil lou ding, tahsa lam in chen, khosa lam a jong navangphat ding, phatthei nachan ding ahi ti chu ihe uve ahi. Hiding chun Pakai min in kahin ti uvin ahi. Ipi na hile, Chongneo apu le apalen, ahilou le ani kigong in tin apu chule apalen na. Phatthei khut ngam ding ani kigong in tin. Kichen kiti, jinei ding kilhah ding kiti hi thupi pen hi ken le von ken, thil ken ho hi thupi chu hina chu. Ahivanga tunia thupi pen ding chu ipu ipa, ipi ipu ahilou le hou lhacha ho, pastor, reverend ho, ahilou le houbung lamkai ho in ichunga khut angam a phatthei ba ithupi ding pa chu hung thupi pen hi. Thil ken von thil le lo ho chu thupi poi ti le lou va. Hiche sanga thupi jo chu tunia hitabanga khut ngam a vangthumpi ding hi ahi jeh chun nang jong thil ken ho a hin lunglhai mo behseh lou ding jong kan tin kit in ahi. Aban icha lou hitin, Chongneo jong aloi loi a hung dingdoh intin, hiche lai a hin. Ipi na hile, thoudan thenga, kilnei ding, jinei ding hita din, thudoh khat le ni bou kadoh nom man jong, kilnei tia kitup tah in donbut ding, kan ti ahi. Tunu, chanu, nang jong, thoudan thenga, kilnei ding, jinei ding nahita jeh in, thudoh, nang tamtah loupi tah, ni nan dong katin, Akhatna chu, Pathen thu toh kipoh a nangin, najipa thu nanun a, nangailutna naja a naging ding hinam? Kipa me le. Anina hin, natehna khang, namajonte naja a, nangailutna, amaho thusah bang banga nachon a, nanun a, chule, insung, nanu namate insung kikah a, chamna palai banga, pan nanlah jing a, Missionary natong phatah dan a nakigel a. Hitia chu nop ni dan ni hijongle, genthei hahsat ni hijongle, Pathen ging puma, Pathen dong puma, nahung phasat jing a, thutah le hangsan tah a, najo chan a pan nanlah jing ding hinam? Kipa me, Pathen in phatthei naboh hen lang. Tuhin, api, apu, apalian te dol chu ni tungdoh intin, achunga khut ngap ding, taopehna inei diu, ken maicham thanlou a toh, taochaina kanei ding ahi. Hicheu le chun, seikhat le khat kan simdoh ding. Amaho langa, hung kon langa, houbung lamkai pan ahin lahdoh ding. Ahung lahpeh ding, hicheu teng le chun, Chongneo hi atehpu le atehpi, amajonte langa khutsanna, pehdohna kanei ding ahi. Tuhin, palian nei jong le khoh lou, apa teni, apu le apa, pen pen. Kilnei thei ding, pasal nei thei dinga, damna le phat pha napeh jeh in kasang vel in, Chunga Pathen nangman, hiche chanu hi hin lhonpi jing in lang, hin chingtup jing in. Chanu, tunu, ti dia, tahsa toh la tunu, Chongneo nang jong. Nalhunna ding Pu Kipgen insunga chanu chapa nasa hen. Nei le nga, sum le pai, sana dangka nasa hen. Chule, sum le se, angaicha ho jouse. Insung thil le lo hen lang, avat apa ho jouse, Pakai Pathen in napeh jing tahen. Chunga Pathen, hiti nachanu hi, hin lhonpi jing a, hin pesui jing, hin chingtup jing a. Kidam ludam nahin peh a, phatthei le vang nabohna ho, chule asoh napah te ho toh. Namin loiya hin thansah jing tahen. Eingailu le eilungset u, ka pu Abraham, Isaac le Jacob Pathen. Ka ijakai, ka ijakai u Hatchungnung Pakai, nangman hiche nachanu hi, hin pesui jing a. Akitepna ho, mipi le nangma anga, Athupehna ho hi nangma suhbulhit pen lang. Chule, ngasui jing in lang hin chingtup jing tai. Ijakai a, aban upa ho nangman hin vetsui peh a. Nalungsetna jal a chu phattheina vang naboh dinga kataopeh u ahi. Tunin apu le api, chule alhacha keiman, imacha bolpeh thei, pe thei kanei poi hijongle, ijakai phatthei le vang boh thei, pe thei, bolpeh thei, nangma koma kataopeh ahi Pakai. Akilneina majon a, nana pha tong ho, ahilouleh missionary phatah dan a kigel a. Hitia chu nangma mai be puma, nangma ging puma, lolhing tah a majon te ho jong, kilungto tah a Christian insung nom tah in semdoh thei le diuvin nangman kithopi in lang phatthei boh din lang kataopeh ahi. Akihena lam jouse, achena lam jouse, atoh athamna lam jouse, nangman vesui jing a. Kipalna thei ding, hetna thei ding, boina thei ding ho a konin nangman vengdoh jing a. Hitia chu nangma lhonpina, mi nun lolhing tah hung thei, hung hidoh tei ding ahi tunia. Achate hung kataopeh u ahi, Jesu Christ min in. Hiche maicham jong hi, gimnam pui bang neisanpeh uva, Chongneo a dinga phatthei le vang channa, naloupi choisang, namin loupi dongsang hung hitheina dingin, nangman phatthei neibohpeh uvin tin ahuhtheng kahin lhan u ahi. A insung mite toh, aji acha te, akhang majon te toh, kitoh tah a, kilungthah tah a, nangma dinga jong kipa kithangat um tah insung mi hung hiuva, mite vetjui thei tah, Christian insung dihtah le nomtah hung hidoh theina diuvin nangman abonchauva phatthei boh a kithopi jing din kataopeh nahi. Chule, ijakai a, tuni kabol katoh ho jouse, kalhinlel nau, tin nei ngaidam un lang. Chule, kabol katoh ho ba, ijakai hi loupina nangma kahin peuvin, alhinglel ho, avat ho, nangman neisuhbulhit peh uvin tia, namin thangvah puma, namin thangvah Pakai Jesu Christa min a katao u ahi. Amen. LS Khojangphai Christian Church, KCC Manipur Synod. Hello, lai ho, hello ding, ajeh chu KCC Manipur Synod aumin, Nagaland Synod, Assam Synod uma, Tripura Synod uma jeh hin. Manipur a ho hi KCC Manipur Synod kiti ahi. Hiche ho lang hi, hiche lang hi, Tuithaphai Gambih na ho min. Tuithaphai Gambih Churachandpur Manipur, 79512, established 14 December 2014. Seiphatna, Miss Phaneichong alias Chongneo Mate hi 15 December 1996 kumin apengin. Chule 2012 kumin Reverend Hempu khut a baptize ana changin ahi. Ama hi LS Khojangphai Christian Church a khanglai sunga kitah tah le gunchu tah a panla jing ahina bana, Houbung Committee in achung thu akikholin Pathen houdan thenga kilneina ding ahin, aboina ding, ahimona ding ima kimu pon. Hichun houbung in mipi thalheng in seiphatna kahin peuve. Mipi thalheng houbung Secretary Seikholal Kipgen, Chairman Solal Touthang, keima Gambih Pastor Dominlal Minchoma Lalcha Touthang. Hiche hi hung pon lang Gambih houbung lamkai pon hung lahpeh u le kipa inte. Tuhin atehpu le atehpi ding chu hung intin, khutsinna hin nei kate. Atehpu in akhut jih lang hung kituh to hon intin, lang ahin. Kipa me, khut beng kit tadiu te masang. Tu na te tu to khut. Henu nang jong ding den u. Pathen panpina chang puma, Christian insung nomtah le dihtah in siam lou. Kipu tu han ta pa. Jit lang. Ti chan. Pathen changpina, Pathen panpina chang pum le Pathen phattheiboh chang puma, Christian insung nom le dihtah in siam lou theina diuvin, aphat le hen lang, aset le hijongle, tuna kipat a hi, nangni in, malam jouse a ijakai nan vetsui ham tah dingin, tuni nisim 21, Pakai kum 2023 alha lha khatna tuni jan tah hin, keima Pa Pakai lhacha Pa Lalcha in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna, khut themna kanei tan ahi. Pa me, Pathen phattheiboh tauhen. Tuhin lamkai pa in apan, in lamkai kit tale a, kipa min tin na pat kit tau te. Kipa amen. Tuhin special number Nu Hesi Touthang, ama kigot jing laiyin, ama kichai chai le Tuithaphai Gambih ho phat kahin pe ding ahi. Ready san mun lang tuhin Nu Hesi asa dingin kahin kouve. Amasapen in sunpha eipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho hin kanao Chongneo vin, heni la khat beh neihin sah peh nati le, buhsi jong kavei jin, Christmas a pat in, ahin abang tah kahin sah thei lou mai thei ahin, hijongle mipite ho koma ngaidam kahin thum in. Kahin sah ding chu hile, Nakeng Neina a Hamjang Pha kahin sang e. Pathen in aja ho jouse a dingin phattheiboh intin, adeh in tunia kilhanu a dingin phattheiboh cheh hen o, kakipah e. Kipa umin, ajeh a kasei bangin, tua hi Gambih te phat hung hi ding ahitan. Gambih ho hung kigot jing laiyin, Gambih kiti le, Tuitephai Gambih, hiche Gambih ahin. Lamkai ho phat chu ahin. Amaho hung kigot jing laiyin, amaho kichai chai le, Tuibong KC, sorry, KCK, ready san, na um uvin lang. Tuhin, Gambih lamkai ho phat kahin pe e. Kipa umin, tuni nungah chongneo lhahdoh nau program ahin, Tuitephai Gambih in jong pan akila nom mama jingin, chuteng le kipa thilpeh hen lang, chule adang dang jongle, bol dinga kilom le toh dinga kilom jong tampi hung um intin. Ahinla hiche jouse ho kal a chun, Tuitephai Gambih in akisei nom pen tah chu adang ahipon, Tuitephai Gambih hung kiphudoh a kipat ahin, tuni nungah chongneo hi Gambih sunga dinga kahet khel lou ahile, ani channa ahung hitan, ani channa lah a chun Gambih thah akihi jeh chun, amasapa LS Kongjang a ana jinei pa chu presentation vang ana kipe jou tapon, hijongle tuni Tuitephai Gambih in nungah chongneo jineina ahin neina chung chun ahin kipapi vetsahna hi, imacha hijongle, neocha hijongle, hiche kipa thilpeh gape nom jeh uva chun jinei in, hichun sei ding tampi umlouvin Gambih, Tuitephai Gambih in eingailut nau, chuteng le einungset nau, chule eikhohsah nau jal a hiche kipa thilpeh hi imacha hijongle eipeh uve tia nang jong, nungah chongneo in jong, Pakai mina kipah tah a neihung sanpeh diuva kahin tem ahi. Chuban jomin chomcha khat kasei inge kating. Tunia ilhahdoh nu nungah chongneo hin tamtah hin sei tauvin, Pastor pu a kon jong lhandohna, pehdohna, chuteng le adang dang bol ding ding ho chu ibol chai tauvin, tunia hi ken point ni, thucheng ni bou hi kaga vailhah nom in. Ajeh chu, chongneo in jong ka upa hin ipi tia thucheng khat cha jong asei lou ham, tia jong nagel mai thei ahi. Hijeh chun ken kavailhah nomna chu adang hipon, tunia keng nei dinga nakilhahna, chuteng le keng nei dinga nakisolna hi, amasapen a nahet dinga kadei chu, missionary dinga eikisol ahi tia nakilah ding kadeisah e. Hichun mi tampin, hitobang missionary kalsong le ahilou ahile, ipi ham insung semtup ding, semhoi ding gel behseh lou jeh chun insunga kitomona tampi aumin. Chuteng le dan theng, dan theng iti vang chun, hitobang chu ahung din, ahung hi dinmun ahung gei teng le, ipi ham, kikhentelna, ahilou le kinahna tampi aume ti chu ihetsau imu jiu. Ahi toh kilhon a chu Chongneo hin jong nalhun nahi, missionary a eikisol ahin, aphate insung natoh ahi jongle, apha hoi cheh dingin semdoh inlang. Chuteng le judon, jukham sava insunga nalut kha jongle, malam hinkhoa Pathen na dinga lhagao natong khat nahi toh kilhon a chu, malam hinkhoa hi hiche insung chu nahin semdoh ding, kakinepna thu kahin phon toh kilhon a hiche kavailhahna nom ahi. Ani channa chun, tuni Bible chang itahdoh u hin, Sam 121 chang 8na chun, tua kipanin navaikon navailhun Pathen naching jing hen, ati chu. Hiche chu nagel doh jing ding. Pathen nama napan a, Pathen namasatsah a, najipa jong kikhai louva, na in na ipi, natehpi a nakikhai jing a, thudih thutah chu nachepi ahile, Pathen in tuni khoa kipat a hi, navaikon a, nachena vana, natoh nathamna jousea, Pathen nachin jing ding ahi ti toh hin. Hiche point ni a hi kaga vailhah nom ahin, hichun gambih in imacha kinei hijongle, bolpi thei khamkham kabolpi nau chu hintin, chuteng le, hiche point ni tobanga kaga vailhah nom hichan chu hintin, seikhel seival ma kingaidam utin, Pathen in tu le khonung chan gei tonsot a dingin, Pathen in pang nabol jing tahen, kakipah e. Sunpha, sunpha eimusah Pathen thangvahna masapen uvin, nidang phat dang a chun van ho adil in, ahinlah vang phatpi in, tuni nisa ho asa in, adeh in keiya dingin kipah um dehset in, van dil hen lang hile, dapsa puma, kei jong kahi in, adang ho jong in dapsa tah a itou diu ahi. Pathen hi apha mong mong in. Tuni nikho hin kanunga hung ding ding jong chu hung um nan tin, phat kino lheh jongle thu chang khat chang ni kahin sei be nom, kahin sei nom in, Gambih Khanglai mina hung ding kahi in, chairman pa itile, mehon in ajao kit in, aboi kit in, lamkai dang ho itile, secretary pa ahung in, secretary pa chu kin danga aga potdoh jap jeh chun, alou thei louvin kei kahung ding tan. Numei tin ana gel sah hih uvin lang. Tuni nikho, kin neinu in kana hin hop ma chun, Tuithaphai Gambih in jong, KCK mina hin ahin pe in, chua hin keiho in jong, itobang bolpeh ding ham ti chu, Gambih neocha hi jong akihi nalai jin, akihi na bana Gambih in jong, bolthei kipa nikho, da nikho hijongle, kihoulhahna kana neina dungjuiya chun Bible khat hi present ana kibol jingin, chua tuni in jong, Bible khat kahin pe nom uvin, thil dang tamtah hi kipe hen lang hile, manchah dang dang a jong hung kimangcha ding ahi thou nan, tuni a kaseidoh nompi pen chu, example hin sei masa inge kating. Hinla amapa chun aboina, ahahsatna ho chu aloi apai koma aseiyin, Bible sim talouvin, Pathen bel talouvin, a insung mi aloi apai koma asei phat chun aboina chu kisulham dehlou ahi. Hijeh chun Bible chu ana sim hen lang hile Pathen a kona lungmonna jong amu ding. Aban tah le anu apa in Bible kah a dangka akoipeh ho jong chu amu ding, aboina aman thei ding ahi. Ahinla amapan ana mang tapon, tuni nikhoa nungah chongneo kei ding ka u ahitan, ama jong kasanga len hijongle kaga vailhahna nom chu, nakipa nikho hen lang, nalhahsam nikho, naka nikho teng jongle lhasam lou hela, Bible Pathen thutheng hi isim jing ahile lungmonna, kipana, haona, phattheina ijakai hi Bible a kona um ahi jeh in, nasim pot tho ahile, Pathen toh nalhon khom jing ahile, lungmonna, kipana hi namu ding ahi ti jong hi kaga seidoh nomin, chuna ban le Bible chang tamtah chu um jongle kaga vailhahna nom kit khat chu Proverb bung 15 chang 1na hin, Onem hiuva mi akidonbut le alungsa jing jong alungdam thei jin, amavang opoh lenglunga thusei hin mi aphin lunghan thei e ti pa hi kavailhahna nom ahin, ima chang hin kidoh jing kating. Ni kahin kop ding ahin, hiche hi gambih a ahin, khat hi khosung khanglai mena kahin bol kit ding ahi. Anina ding ahin, khosung khanglai, keini Vangkhai khanglai hon jong, ka eihinpi uvin, ka eihinpi uva chun, keiho jong ipi bol kit ding ham ti hi kana lungkham kit in kana kihou. Kumbul ahi jeh chun kihouna imacha hi kana nei nai pouvin. Ale, hitia hi tomun houlim a hi kana kihou khom jing uvin. Khanglai neo houbung akihi nalai jeh in, keima hon jong kabol thei sun u. Acha anao ana silna ding ham, ipi ana bolna ding ham vang kahepon, aman abol thei. Ajah thei theina ana jah dingin, hiche kum tong hi kahin pe uvin. Kaloi ho jong hung doh intin, lim kap khat kap ni tabang jong hung kikap uvin kati. Hichu keiho phat achaina hung hitante. Keiho phat hichu tante, kakipah uve. Sunpha. Sunpha imu masa uva amasan Pathen chu thangvah in um hen lang. Keiho hi keiho le, chulai khosung, Anes Khojamphai KCK te kahiuvin. Akingnaina a Pathen in phatthei eiboh intin, ancheng khosahna a phatthei eiboh inte. Ti chu keiman kamol tah jongle khanglaite thakhel, khanglaite min thakhel a kahin sei intin. Ipi hile keihon jong peh thei, thil hoi tah tah chu kapeh nom uvin ahinla, kanei jou lou jeh uvin chun kapeh thei kham kham Bible hi hin pe uvin katin. Hiche hi kipah tah in hung sap diu le phante. Kakipah uve, keiho phat chan chu tante. Kipa umin, hichan chun gambih ho phat napeh utin, tuhin Tuibong KCK ho phat hung hi ding ahin. Kipa umin, amasapen in phat hoi phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pe masa uvin, keiho hi Tuibong, hilai Tuibong Central Church ho, Church Choir ho kahiuvin. La hi deibangin jong kahung kijil man pouvin. Kakijil le asah phat hi peipei dan tobang khat in aumin, kahin sah khel uva jongle, neihin hethem diu hintin, loinu, tuni a ilhahdoh diu nu hin lungset tah in nakhanglai ho lah nahin dinpi leu chun kipa um inte. Alai chu hin ho tin lang, witness nu toh, aloinu toh, hung din thang le kipa um inte. Kipa um e, Tuibong KCK ho, Pathen in mapui jing uvin tin, tuhin nungah Chongneo houlimna phat ahitah jeh in, aman lungmong sel le ol tah a nom tah a phat na dingin kahin kouvin. Chujou jou le, thilpeh phenom ahilou le houlimna chu houbung mina hung kalsong ho jouse dinga phat kon hon ding ahin. Tuhin nungah Chongneo phat chu kahin petai. Amasapen in tunia hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in. Chule sah le lhanga hung kon, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse, hilai muna ngailut vetsahna a nahung kalson uva, hilai muna eilhah khom thei jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Kei hi thusei thei jong kahipon, thu kasei jongle kalhilang in eidonbut masa jeh in hijongle, Pathen phattheiboh channa jal in tunia mipi angsung le japi angsung, Pathen angsunga dingdoh thei dinga, Pathen in tuni chan geiya damna hinkho eihin peh tah jeh in, Pathen kahin thangvah kit in. Chule tuni nikho a minister a eipanpiu Pastor Lalcha, kei dinga kapu ahin, ama jong kakipah in tunia hilai kin gonna pan neihung lahpeh jeh in, nachunga jong kipa thu kahin sei kit in. Phat hi hin la sao be poi katin, hijongle, amasapen a tunia kahin seinom chu, chikin gon hi ilunggel pen le, pen tui meimei a kimelchih hijongle, asunga Pathen apal lou le imacha alolhing poi, hijeh chun Pathen in eiho a dingin nu le pa phatah tah, chule pi le pu, ni le gang, u le nao phatah tah eihin peuvin, tunia kakin gon lolhinna ajeh hi kapate jouse, chule kanute jouse ahin, hilai muna um ho kanu ho ahin, kanite ahin, chule kapi ahin, amaho jeh ahin, tuni chan geiya kaneo a pat a, kahung pen lhah pat a eihin khoukhah uva, Pathen dan thenga kinei thei dinga eihin khoukhah thei uva, eihin khoukhah doh uva, tunia kin a jong ngailut tah, chule vetton thei tah a eihin koi jeh uvin amaho chung jouse a kipa thu kahin sei kit in. Chule kanaote ho jong hi, ka ute ahin, kanite ahin, kanao ho paneo jong hi, eingailut dan hi akidang in. Imacha bolpeh thei jong kanei poi, ken a unu hina jal in aman jong thil lentah kei a dinga thil loupi tah eihin gonpeh jeh in jong, kanaopa chunga jong kipa thu kahin phongin, kanite chung jouse a jong kipa thu kaseiyin, kagangte ho jong kipa thu kaseiyin. Chule hiche lai muna decoration eihin bolpeh uva, Hegou ahin, kani neochapa ahin, chule khanglai, khosung veng sunga kakhanglai chankhompi u ahin, pan nahin lah jeh uvin nachung uva kipa thu kahin sei kit in. Kei amol pen hijongleng, thinglal pen hijongleng, nahon neingailut nau hi akidang in, ken lethuhna ding ima nei hijongle, nei hijongleng Pathen in naho jouse a dingin, tuni sanga hoijo phajo in nahin mangcha jing tauhen lang. Chule, Khojamphai, ka khosung u, houbung mite, lamkai ho jouse, khosung mite ho jouse ahin, Houpi Molin a, ka khosung veve ahin, houbung mite ho nahi uvin. Chule, sah le lhanga loi le gol ho nahi uvin. Naho panpina jal, naho kithopina jal a tunia hi, kin gonte ho hi lolhing ahi ti hi kamu chen in hijeh chun, naho jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit in. Chule, achaina lam jong hung hitan tin, hiche kin gon, ahung kigon a pat hin, mihem hina a chun thil tamtah thuse lase ho jong hi akija ding mong ahin, hijongle, hiche ho tobang lah a kona hi, hahsatna gentheina tampi kithoh henlang, thuse lase tampi kija henlang hijongle, tuni chan geiya, anikho di chan geiya in mapui a, chule, thohhatna lungthim, lunggel thim theina lungthim eihin peh a Pa Pathen chu thangvahna kahin pe kit in, mol tah hijongleng, ken jong kamasang hinkho a kalhunna dingte hihen lang chule, adang dang a hijongle, lhepna, hahsatna genthei ijat um jongle, thujouna kanei theina dingin, ahung kikhom mipi ho jouse in jong, nataona uva neihin geldoh cheh uvin lang, chule hitobang ho hi phatthei channa hi kei a dinga ahung um peh jing theina dingin nataona uva neihin geldoh uvin lang, ken jong thim hih jongleng Pathen vahchoi la khat kasah nom in, hiche chu kei a dinga phatchaina hung hin tin. Pathen vahchoina dingin akhatna a ti la khu hin sa inge. Nabonchauva ni phatthei boh peh tahen. Chule chomkhat kasei nom in, leiset a hing ihi nalai jeh uvin, Pathen tilou bel ding akinei poi, hijeh chun Pathen in imalam jouse a eimapui theina diuvin, ahung kikhom, kakhanglai chan khompi ho jouse nahiuvin, chule adang dang ho nahiuvin. Pathen mapuina, ikilamkai, Pathen hi ikilamkaisah jing ahile, imacha alolhing mo umpoi ti chu kahin seidoh nom in tin, chule phat asao ve ti chun, lamkai lang hon ana gelse hiuvin lang, kaloinu in jong Pathen vahchoi la khat kasah nom e atin, ken ama phat hin peson kit inge. Ina dingin chun Nu Laigil la ti chun sa nge. Pathen loupina phongin, leiset ham le pang, nahinkho najui hen. Akhun ni keisin bangin, numei nunnom hung hi jing in. Akhun ni keisin toh in, numei nunnom hung hi jing in. Nakineina hung sang phat lang, Christian insung nom khat hin semdoh in. Nalai gil tauvin, kipana um bang hen, nate nakhang, nahoubung le na insung mi lungheina hung hitan. Nate nakhang, nahoubung le na insung mi lungheina hung hitan. Akilhinglel ahi jeh chun, sei ding ho hi aban ban in ahung kihen in, tua isei lou ding tia kisei tham ti a chun, aban a kahin jop pei pei got hin tin, tu chunga kin gon kineina hi themkhat kahin sei be nom in. Hiche a hin, kanu neo adang ho chun panpina eipe pouve kati ahipoi na, eibolpeh poi kati ahipon, kapa te dang, kani te, ka u te, kanu te dang dang ho jouse jong apang soh kei uve, hijongle siki avat jongle eihin pohdoh peh, kalheina ding chan geiya eihin pohdoh peh, kanu neo ahin, chule kapa Lal ahin, kapa in ngaithim u hitin. Kapa in eina dalha ta jongle, amani in panmun ho hi ahin luhan jeh in, achung a kipa thu kahin phong e. Tuni nikho hin ama na um hile pa hi alolhing poi katina ahipoi. Chusanga phachea jong eiboldoh peh mai thei u ahilou le, chusanga phamo joh a jong eiboldoh peh mai thei u ahin jongle, ama ana um talou jeh in lungthom hao chu aum lheh in. Hijongle kapa te ho, kanu te ho jouse nahiuvin, tunia pan nahin lah jal uvin, ken bolpeh ding ima kanei hiuvin, nachung uva kipa thu kahin phong e. Chule tunia mihem hina a, hilai muna kaphah mun kahin lona a, kasei lhinglel minphah dinga kilom tahtah ho kahin minphah jou lou ho nahiuvin. Chule adang ho ahin, kasei khel aum ahile, mipi le Pathen in nei ngaidam uvin lang, kasei kha aum ahile, ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tahen o, kei phat chu hichan chu tante, kipah e. Houbung in jong kipa thilpeh kape nom uvin. Kei teni kichai chai le, houbung tinang kalsong ho jouse phat kanang thotho ding ahin. Amasapen in, kei tenin lang katin. Tuni nungah chungneo hitabang phat mantam tah kin ahin gona, hichung chuna keiho houbung in jong, eiho houbung in jong kahin kipapi u, vetsahna in memento hi, ipi hile, ngailut vetsahna le kipapi vetsahna in memento semthei chan kahin sem uve, hichu khatvei hin simtoh inge katin, kasimdoh chai chai le chairman pa in pehlhahna ahin nei jing ding ahi. NS Khojangphai Christian Church, Tuitaphai Gambih, Churachandpur, Manipur Synod. Mangmo thilpeh, nungah Thaneichong Chongneo Mate. Pathen thupeh nitna dan thenga kinei nen dinga kilhahna, kin theng nei thei a damna hinkho neipe Pa Pathen thangvahna ipeuve. Tunin nahoubung miten nacha nakhang lhah ni hin kahin kipapi un, kahin kithang-atpi uve. Nakeng neina a hamjang phan lang, naji toh cha le nao tampi hing ding le Christian insung inchen semna a Pa Pathen in aphattheinan nahin phungvuh jing hen. 21st January 2023 Saturday, presented by Local Church Committee 2023. Hichu ahin. Alim hi navet nom le katahsan in, chairman pan nahin sol le kipah inte. Paisel na. Hichan chu hin tin tuhin houbung danga thilpeh pe nom ho. Phat hi avel a hung kitang lou ding ahi. Tin kan tin kan sei lou kit ding ahi. Tuni Chongneng kin a hung kalsong u le nao, alen aneo, atih akhang ibonchauva. Lhacha hon tuitah a hung kihon en khu. Adilou a pang lou hi a. Tuitah a kihon banga, tuitah a dutah a inehpi diuvin, tina kahin nei uvin ahi. Hichu en nehna lampang hin tin. Tuhin, houbung hi, houbung lhasam, houbung thinglel, houbung neocha kihi jeh in, imasa alolhing sung jong umpon, kin neinu jong kile toh mo le, hamse kisa lheh ding ahi. Hijongle jo kham kham a houbung in hung kigong a, hung kichepi u ahi. Lungnom tah le kipah tah a, houbung te chunga, nani kipa dingin, temna kahin nei in. Chule, tunia hi, nilah lam le, idam u le, nana kalson diu ahitan. Hijeh chun houbung hin, insung mi langa jong, temna jong kinei lou, ahilou le, mou lang te langa temna jong kinei lou, mounu a kona temna jong kinei lou, ikiti mo jongle, houbung ho a jui jou ding kium kit lou. Hijeh chun, Motbung langa mou lang tia kona khat khat houbung min a hung kimu kit jeh chun, athona kilesah ding chu kinom pon. Tuni hin, mou lang te langa kona khat kimu lolhinna dingin keiho kikalsong jou hijongle, keiho khel in hiti bel neocha hi, mou lang te bepa ham ahilou le, houbung lang khat khat. Chuchu hin tin abanin, KSN te langa hin lang ahilou le, khorang khorang a houbung langa hijongle phat, ano, phat ong ani lha kit u te. Amasa in phat kipa umtah eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in, tuni nungah Chongneo, atomngaina le Pathen ahetna, nu le pa jana neitah ahin khoman jin tunin, lolhing tah in Pathen deisah in, keng nei ding ahitan, hiche hi akitahna le athudihna khat, atahlangna khat ahi jin, nungah Chongneo chunga KSN nute ho jouse min in kipa thu kahin sei in, KSN secretary nu in thil chu hin choi in lang, hoi hihen lang hijongle, Chongneo ven nute min a hiche hi neina kichenpi diuvin kahung tauvin, lungset tah in chin hung sanpi leu chun kipa um inte. Keiho hi M Haopi Mollen kahiuve. Kipa thilpeh imacha dang kape jou pouve. Hijongle thilpeh dang dang kapeh sang uvin tin, envelope neocha khat icha jongle kaga pe nom uvin, M Haopi Mollen houbung min a kape uvin ahi. Hiche hi alhom e atam e ti umlouvin, eihin sanpi ding uvin kaga gelsah in, ama, hiche chu kaphat theina hi ngal dingin. Amen. Tuni hin, keiho, LS Kongjang, houbung miten jong kipa thilpeh neocha nungah Chongneo kapeh nom in. Phat hi asot tan, thu hi tampi seina phat um tapon. Hichun, KCM chairman nun, hiche thilpeh ding chu hin choi uvin lang chu pe pai leu hen. Hichu kasei nom e. Tampi sei ahile, phat hung soh an tu lou ding ahitai jin. Thilpeh ding chu hin choi in lang, ana pe leu hen phante. Hiche, ahoi e, ahoi poi tilouvin, nungah Chongneo in neisanpeh leu chun phante. Hichu ahin, presented by LS Kongjang Christian Church, hung kiti jengin, hiche chu kipa thilpeh a Chongneo kahin pe uve, LS Kongjang houbung min. Chan chu kaphat nu, chan tante. Phat masan, hitabang phat pha eipeu pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni in, kanao Chongneo kilhahna ahi. Kalungset. Mihem lunggel sanga hoijo le phajo a Pathen in ma eipui uva, lolhing tah a chai a um ding jin Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kakipana thu kahin phong in ahi. Kei hi hile, atamjon jong eihet mai thei ahin, atamjon jong eihet lou mai thei ahin. Chongneo dinga ani, apate pembompi lah a ani neo kahin na, numei ni lah a neo jo kahin. Kahung dingdohna chu hin jouvin nulam ho ading tan. Tua hingle kom, khat le ni hung chu nulam sum chu apehpeh na kahin don a, hichu chu kapeh man lou jeh a kahung dingdoh ahin. Hichea hin kipa thu jong kasei nom in. Tunia seilou chu seilou hiding ahitah jeh a jong kahung dingdoh ahin, phat sot nei nei tipi hitin na. Kanao hi Pathen phattheiboh changin. Tuni in, mipi Pathen noiya Pathen dan thenga kalson ta dinga program te ho manchai ang tu chunga kangaito le Pathen loupina te ho hi phongdoh lou thei kahipoi. Sah le lhanga u le nao hingle kom tamtah ginchat sanga hitabang program te ho subulhit dinga hung pon ho jouse chunga jong kakipana thu kahin phongin, kangailut nau chibai kahin boh cheh uvin ahi. Ani nu khat hina uva, tuchung program hi anu le anao, ka u te, amau insung hin, khosung le vengsung, ahilouleh khosung panna na thei jouse, mun atoh uve. Cha kasei nom ahin, Chongneo hi, apate ho jousen jong angailu uvin. Anite, ahenga kom mi jouse kihambol tah in ama hi hina a pan ahin la cheh uvin, hiche program hi subulhitna hung um ahi ti hi kahin phondoh nom in ahi. Chukit le, numei kiti hi mi phung chang dinga hung jinei ding phat teng le hin, mi ding imacha hi hijongle insunga hin ijat ham khat a kihambol a, ijat ham khat a, ipi ti ham agu a, pan akilah cheh jeh a hi hung lolhing ahi. Jeh hin adeh deh in, apa neo te, anu neo te ho sese jong hin, hiche program hung kigohna pat hin, amaho hina kalval cheh in pan ala uve. Kin lolhin theina ding, amaho jal a jong hi, kin te ho jong subulhitna hung um ahin, chule kahin phondoh nom pipen chu, tunin kanao hi, ka u in ning kom in na da katao jongle, ginchat sanga kalson ding a kipapina in, kei le ani lian jong hin, bol thei lou ima jong kinei ji poi, incheng le akihei ji chu. Alhun phat teng le, a insung mi, aji acha, bon ahin sop theina ding washing machine khat kahin chohpeh hon in chong chu kahin phondoh nom ahin. Anu neo pen le apa neo pen in almirah khat ahin chohpeh in. Abanin anu neo le apa neo in gas box khat le, ipi nati vam nese, dressing table khat ahin tohpeh in. Abana tenin touna set khat ahin tohpeh in. Abana kit teni hin le abon chu kei kahi hen la pahcha lele jong hi 40,000 sum anga chu on ahi e. Kei noiya teni hin na. Chukit le thing hi hen lang, go hi hen lang, chilhon malcha hi hen lang, nola pona apat jouse amani dingdoh toh jeh a, kanao teni jal in jong Pathen kathangvah, amani chunga kakipana thu avel vel in kahin phong in ahi. Apa te nu te lang se chu pang ho jongle, amani hin ima jouse hi, kin te ho hung subulhitna dinga chu tahsa mihem hina podoh thei chan chu, kanei poi, kakhuti, kakhati tilou a, agu kathim a hi sum pa pai pa jongle la hitabang kin te ho hi ahin suhhing hon jal in. Amani hitabang a hi insung mi chunga, amanin pan alah jing louva hile ka u te hila alang bei ahitan na. Hijeh chun amani chunga kakipana thu kahin phong ahin. Chule sah le lhanga u le nao akikou ho jouse jong kavet dan in kim kasa in, leng le kom ho jouse jong. Hijeh hin amaho jal in jong kakipana thu kahin phong in, kanao koma chu kasei ahi. Pathen mina kalson ni nahi in, nahi nan sosah lou ding. La nasah jongle, thu nasei jongle, kapat cheng jong. Mihem kiti chun achesa phat igeldoh le na. Imit hi chu, imit pamcha hi dah jing ahi. Pathen songpum a ipan ahile, hitobang hi son son hoi nan bol lou ve, kipah tah a. Naginchat sang hoi jo le pha jo a, Pathen phattheiboh nadon nate ho hi. Naphungchamna nabang phattheina dinga, mit hi sel lou vet nache hi, ti katepna nom kipen lou nahi, kana seisa jong ahi e. Hijeh chun kei jong hi, achesa ho hi kahin geldoh ji phat le kahing soh ding ahi, hiche chu hithei lou ding hita, kahung kiham bol ahi in, tunin hiche. Tunia, Sahumphai langa, Sugnu langa hung ho hi, lang Tuibong kol kan hoilai hijongle, apehpeh na, u le nao te ho, insung chanu te ho, kamu koma chu, gamtah a sum kahin don lou, kahin don le, 2900 hung khan hi, apehpeh na, adang se chu thil na kichoi jo, akipe hitan na, hiche hi kanao vin kipah tah a, nani te ho, na u te ho, nanao te ho in, apehpeh na hung kidong doh, kipah tah a nasan hi, nachena a, ipi ham nanga dinga poimo nasah penpen khat chu, aman toh kitoh vet khat hi, lunglhaisel a nana kichoh ding hi nei ati hi, kaseidoh nom jeh a kahung dindoh ahi in, kahung dindohna ahi mihem hi jal a deitah dohna kasei kil kasei val le, aum kha le Pathen mina nei ngaidam diuvin nakoma kataovin kei khat chan tante kakipah e. Kipa umin, tuni in Pathen hoina hi akilang mama jingin, janhi in program ahin, KCK mimal lasah ding kigong jongle, KCK te hin group a asah ding kadei mama jingin, hichea chun houbung lamkai te koma kaseiyin amahon jong phat eipeuvin, ken jong Tuibong a keiho hi, Tuibong kaum lai uvin, KCC, tuchan a hi Tuibong a hi KCC kahiuvin, Town Church a kakikhop u ahin, amahon jong ipai nai deh pouvin, thinglhang kaum vang uvin. Ahile, Chairman pan kipah tah a vahchoi lasa dinga anungjui ho sese hin pui jeh ahi. Tuni hin kakipah mama in, kipa vetsahna in ken jong hin la ajih phat ule, achadonna diu ham, ipi a man nom ham ti hi ken jong kabol thei sunsun in hiche hi KCK Tuibong Town Church Chairman pu hin toh hung ding hen lang, kipa thilpeh a kapeh khamkham ahi, kipah tah in hin sanpeh le. Kipa um behseh in, sum jong tampi khat eipeh nalai, amani jong Pathen phattheiboh hen, kakipah uve. Kakipah e, kipa um behseh in. Ken jong neocha khat thu chang ni chang thum khat hin sei le inge. Chanu Chongneo hi ache ding ahi tah jeh ahi, anu neo hina hin, aneo lai thu hi akiseidoh ji le, kahin adonbut lele jin, sei jong sei thei pon kating, aneo lai thusim khat inuina ding hin sei nge. Kei hi vakhu nou khat kakihoi le le phat ale ajam mang tai ti ho asa jin. Ahile, Heulen, Heulen, Kaulen toh kakichen phat le, thei tua Aulen hitalou in, Aumin ahitai. Hiti ho hi ahin, ama hi kei kalhun in, kal khat kal ni beh kasei thei hin. Hichea hin kana kisim to peh uvin. Tuni khoa hi Pathen phattheibohna changa, nipi le thapi noiya Pathen mitmu a hi, ama jong jinei thei a um ho hi, igel le Pathen hi aloupi in asang e ti chu kaphon nom jal a kahung dingdoh ahin. Chanu Chongneo in jong nommo nasa lou ding, lhasetna nanei lou ding, kipah tah a Pathen napeh na a hi nache phat le kipah tah a nache ding hi kadeisah in, thil kibol nang kitohpi ho jouse hi kanu le kapa hin ajo khamkham a hi, itohpeh u hi, ibolpeh u hi, tia kipah tah a lungmong lhamong a nache ding, Pathen in jong nama hin pui intin, nalamjang tou hen lang, nadam kum pu sot hen lang, cha le nao, chanu chapa hoi tah tah hin dingin Pathen in phattheina boh tahen, kakipah e, kasei nom chan chu hitante. Program hi akivat neocha hap nalai in, chuchu khatvei hin vel phong nge. Tua phat la ding hi mopuite hiding ahin, ready sa naum uvin lang. Tijou teng le, Hatnei Ching le anaote in la ahin sah ding u ahin. Amaho kichai chai le insung bepa houlimna phat hiding ahin. Achaina geiya hi phat khum khana le ankong a neotaona hi Pastor S L Singsit, Town Church Pastor ahi. Hichu i program u akivat themkhat umna ahi jeh a, avela program hi iti sila hapbe um jeh a chu. Phat masapen tah in, nikho pha, damna pha eipeuva Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen kaga pe masa in ahi. Tunia, nagamkonte langa phat kahin kithum lonau chu, hitabang loma nei ngailut ding uvin katahsan pouvin, kagel sang uva hoijo le phajo, thupi jo in neibol uvin, neilem uvin, hijeh in tunia hung kikhom ho jouse chunga Pakai minin gamkonte thalhengin kipa thu kahin seiyin, hiche toh kilhon chun ngailut jal a hung kalsong ho jouse kalemnau chibai kahin bol uvin ahi. Chuteng le tunia kin thempu a eipanpi uva, Pastor Lalcha, aman jong Pathen thu hin tahsa lam in chen ding dol ahin, nasatah in chanu chungchang, kamounu chunga tilkhouna giltah ho eineipeh nauva, ama chunga jong Pakai lhacha khat hinan achunga kipa thu seijou lou kahin phong kit in ahi. Chongneo inkote, amahon kiphatlamna thu tamtah asei jiuvin. Chuteng le kei masanga hung dingdoh ho jouse in phat hi ageisang tai ti chu nasatah in, kiphatlamna thu jong nahin sei soh kei uvin. Ken vang, ken vang, kiphatlamna thu nasei ho sanga chun, Pastor Onkho thusei le houlim lim jeng uvin lang, chanu jong tilkhouna eineipi pi jeng uvin lang, thilpeh jong eipe pe jeng leu chun ti kadei nalai uve. Hijeh in tunia hung houlim ho, phat hin mang ho jouse, thilpeh eipe ho jouse chunga jong atum beh in, hung gamkonte thalheng le mou lang hina in nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Pathen in pha asah ahile, tuni lhah teng le, injo teng le hin in lam kajot diu hin, tamtah a kavailhon theina ding uvin jong Pathen henga taona kangaichauvin, chuteng le jing nikho teng le hin in loupi tah, leidam sung dinga, mihem hinkho a dinga thupi pen, chapa Hangminlen le chanu Chongneo, Pathen houdan thenga kichenna, kikhotsuina aneina hon ding ahin, hiche lai houbung mite ho ahi nahiuvin, chuteng le hiche lai khotol, KCK hin, KCN nangho, KCC kiloikhomna dungjuia, kiminsahna dungjuia, nangho jouse jong hiche kin theng loupi tah ineina dinguva hi, nanghon jong thanom tah a, atam thei pen a nei hung lhatpeh diu. Tuni lhah teng jongle hin, eijui thei chan in jong khangthah te hin, nei hin jui uva. Tuni lhah a hung theilou, minu mipa hihen lang, insung mi lamkai ho hijongleu chun, jing nikho, Pathen nikho hijongle, chate ni kichenna ding chungchang a hi, thanom tah a nei hung peh diu, nei hung lhatpeh diu in jong Pakai min in kahung tao kit in ahi. Hiche chu tuni a gamponte thalheng a kahung dindohna ahin, min hi jeh a, seikhel, seival aum ahi jongle Pakai min in nei ngaidam uvin tin achainan kahin seidoh ahi. Kakipah e. Keihon jong ka unu lhahna dingin la khat sa vinge. Kipa thu hi asei hah in, lhaset thu hi sei ding atam in. Tunia Bepa thalheng a kipa thu sei dinga kahung dingdoh thei jal in, phat mantam tah eipeu, phat hin semtu ho le program hin sem ho chunga kipa thu sei uvin. Chule abanin ahung kikhom, sah le lhang a hung kalsong, nu le pa, cha le nao, chule u le pai ti ho. Adehset in Tuibong KCK te le alamkai ho, amaho chunga jong avel vel in kipa thu iphong uvin, tuni kin gon sulim le ahilou le su-eng hoi hi khosung le tolsunga mipite ho sang hin Jit le vei a hung kalsong, u le nao, phat man tamtah tah hin dalha a, athao ti leu leu a hung kalsong a, program ning lolhin ti jal din, ahung kalsong ho naboncha chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, houbung property imasa behseh hi hijongle, houbung lamkai lang hon, houbung property aum sunsun, chongneo le insung mite ngailutna jal a, kiphal theng tah a tuni tina dinga, eiphaldoh tiuvin jong, houbung lamkai ho chunga kipa thu kahin phong kit in, chule, abanin, kamu lou vang kahung kalsong e ti jong im kit uvin, amaho chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Kipa thu hi asei hah in, hichan chun, bepa thalheng a kipa thu kahin phong e chu hin tin, chule ajouvin, tua phat kamu ding lam thei lang kasei lou ding ahi. Tua hi bepa phat akichai le, an neh phat hung hi ding ahitai. La khat isah le an neh phat, program hung hi ding ahitai. Hijeh chun pampot talouvin, abang pung 7 pung 8 na an, nilhah an ne loi umin, jingkah pung 9 pung 10 a ne loi umin. Keu dinga vang hung chet ding ahi, pung 3 hung lhah le na. Jingkah le hun pung 7 a kaneh u, nilhah le hun pung 3 a kaneh u ahi, keu hi. Keu a dinga hun chet na hi, hijong ibon keuvin tuna dinga hun chet na tin kilah u tin. Hung kikhen khen le. Ana lou, bongsa nilou ama jong le vohsa min, vohsa nilou ama le bongsa min. Ineh suh kei ding chu, tina kanei hin tin keima phat chan chu tante kakipah e. Kipa amen. Hichan chu tunia dinga program u hung hin tin, tunia program iman nauva hin, akei kahin mipi ho, phat mun jouse hin, seikhel ho hi, bolkhel ho um tei ding hi, tahsan um thouvin um kha le, Pakai mina kingaidam ding u. Tunia hung khom ho jousen, lhahnu Noah Chongleng phatthei iboh nau. Kamcheng a jong iphongdoh jou pouvin, taona hi inungdel peh ding u ahin, phat chaina ding le angong sokhomna dinga taona mang ding, Pastor L Singsit, Town Church Pastor ama phat kahin pe pai pai e. Tuna sotan ding khom u. Pakai Pathen, nangin lhacha nalungchah in, tuni kakingun ho lolhing tah in kachai thei in, hiche jouse hi nangin phatthei neiboh nau ahi tin, nangma kathangvah uvin ahi. Pakai, kakin kahin chai tahin, tahsa le lhagao a kangailut tah u, Kangpokpi langa kona adei tah u, mupui a hunga kasopi ho, amou ding nu toh kinungle ding ahitauve. Pakai nangin lhonpi inlang, lamkah tuikah boina imacha um le hela, damsel a achennau in mun napui lhung dingin nangin tangpi uvin ahi. Pakai tuni nalhachapu kamcheng a kona hihen lang, pute, pite, ni le van sopi nanao ho a kona chanu Chongneo a dinga tilkhomna thucheng ho hi, chanu Chongneo a dinga jong ahinkho a agadoh theina dingin nangin phatthei hin bohpeh dingin nang katao uvin ahi. Kakipanau achamkim theina dinga tahsa in kakigon uvin, Pakai nangin neineh khompi uvin lang, ani jouse a dinga boivana a pat a athah beh a nangma loupi kamudoh na ahi theina dingin jong kabonchauva dingin phatthei boh dingin nahenga katao u ahi. Hiche lai nangin neipeh u hiche khojol a hi, avel a hitobanga namin theng tah pat a kin theng ho katoh kit kahse uvin, kakhopi, khonung mi, ijakai Pakai Lhagao in neiumpi uvin tin nang nahenga katao u ahi. Loupina jouse nangma hung changa, amakhoa eima pui jing diuvin, Jesu Christa mina katao uve. O kanao boinu, Pakai chun eipe, kavan choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, nahung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o, Lingchitan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamjam phalang sulna lete. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O kanao boipu, kachanu hi hinpe tange. Kalungthim u suna theijin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. Hai, hai, tu te na, lang kilhor pan pan lo. Chi jong hi sap jong kilhor lo. Sumken bel ka khap koi be pa. La chun tu koi ni. Almera. Almera kilhor lo. Almera kilhor lo. Almera kilhor lo. Sai, kon ho, kon ho. Thil dop, thil dop de. Hai, thil dop de. Almera, almera. Sofa set. Sofa set kilhor lo. Dressing table, dressing table. Washing machine chu e ta. Washing machine sunga. Fridge in a tum ko ngai to. Bel pa nga. Bel pa nga. Ai, numei ho na pan thei te. Numei ho, numei ho, jong dam mo. Right. Right. Bible ni. Bible na kipe thei te. Bible. Basket ni. Nylon bucket. Se basket ni, basket ni. Basket ni. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Blanket, aneo khat le alen khat. Blanket. Yo, no. Blanket. Aneo khat le alen khat. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai nacha hi akilneina a. Tele, ngailutna sangpen a eingailu uva hing jing vana um ka Pa theng Hepa. Nangman neilungsetna jal uvin, pentui a kana melchih hijongle, chongneo kilhahna program te ho kana gon uvin nangman phatthei neiboh peh in. Chongneo le ankote ho jouse, hiche lai mun a pat a Kangpokpi in mun u ahin jot diu ahin. Hepa, nangman lamkah tuikah a vangsetna thei, tosetna thei ho jouse ana chom khan a na ong uva, damsel a kalson uva, damsel a kipah tah a in u alhun theina diuvin nangman panpi a kilhonpi a vangboh dinga tia amaho vaikon kon a napanpi ngai ahi, ada hi Hingpu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Vangam sotna lampi hihen, singsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan boinu. King nei dingin sol tange. Hamjang phalang sulna lete. Pakai malsomna toh hung lhon khom in.